pada Facebook. Okey, Ustaz baru teringat. Satu pertanyaan melalui pertanyaan dalam Facebook. Apa pandangan Ustaz terhadap golongan tabligh? Apa pandangan Ustaz terhadap golongan tabligh? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bermacam-macam ulama berpendapat tentang golongan ini. Tapi kalau kepada Ustaz ditanya, Ustaz cenderung kepada mengatakan bahawa mereka adalah dari kalangan golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka coba untuk mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma terkadang-kadang, Ustaz tidak katakan semua, terkadang-kadang. Sebab Ustaz juga ada kawan ketika belajar dulu dari kalangan orang Arab, dari kalangan orang Pakistan, India yang cenderung pada tabligh. Tapi kami sama-sama belajar. Mereka mengakui bahawa terdapat di kalangan golongan tabligh ini yang terlalu sempit memahami makna dakwah. Lalu berdakwah karena fokus kepada dakwah sampai tinggal kerja-kerja yang bersifat duniawi untuk menyara anak isteri. Yang terlalu memikirkan hanya akhirat saja dan kurang memikirkan masalah dunia. Ini pengakuan dari kawan-kawan ustaz dari kalangan student Islamic University Madinah tentang tabligh. Ada juga yang mengaitkan munculnya tabligh ini ada kaitannya dengan Qadiani ketika berhadapan dengan penjajah British di India waktu itu. Penjajah memang sangat suka apabila dari kalangan umat Islam ini cenderung ke akhirat saja. Jangan fikirkan dunia supaya mereka dapat kuasai dunia sepenuhnya. Itu sebabnya dalam buku Ustaz, Bahaya Syirik, begitu juga dalam buku Akidah Jilid 1, Ustaz sebutkan bahawa penjajah sangat suka kalau kita jahil akidah. Sebab bila orang itu mantap akidah, dia mesti tidak akan reda negaranya dijajah. Al-Quranul Karim, begitu juga menurut akidah kita. Bumi kita tidak boleh diceroboh sesuka hati. Kita dibenarkan dalam akidah untuk menentang orang-orang yang memasuki negara kita, lalu memperlekeh kita. Kita ada hak terhadap bumi kita. Lalu mereka ingin kuasai, bangkit, jihad, tentang. Dan bila mati karena ingin mempertahankan tanah air, lebih-lebih lagi unsur agama, mati tersebut mati syahid dalam agama. Ini yang penjajah tak suka. Sebabnya dikaitkan. Qadiani yang muncul waktu itu disuruh supaya pikirkan akhirat saja. Akhirnya tinggalkan dunia. Itu sebabnya berapa banyak rakan-rakan kita dari golongan tabligh tinggalkan kerjaya mereka sebagai doktor, sebagai engineer, sebagai karena kononnya dakwah lebih penting. Bagi ustaz itu pemahaman yang salah. Tabligh bagus dari sudut mereka suka meramaikan masjid, salat berjamaah, bermuka manis senantiasa kepada siapapun dalam berdakwah, bagus. Tapi dari sudut itu mereka perlu perbaiki. Wallahu a'lam. Ustaz still
tetap mengatakan mereka adalah dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Baru-baru ini kita ada sebut, hidup ini hendaklah diisi dengan 3 perkara. Munajat pada Allah, berbaik-baik dengan sama manusia, dan yang ketiga, utamakan ahli keluarga. Ini ada yang sampai dari kalangan kawan-kawan kita tabligh, walaupun isteri akan melahirkan anak, demi dakwah dia akan tinggalkan dengan mengatakan Allah akan jaga mereka. Nah, dalam Islam tak macam itu. Dalam Islam tidak macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu yang Ustaz masih ingat pertanyaan di dalam WhatsApp. Satu lagi Ustaz baru teringat. Ustaz, ada satu orang Habib mengatakan, siapa yang bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, dibaca 400 kali habis salat Isya, dia akan dapat rezeki terus menerus, walau banyak macam mana pun hutangnya. Dan salawat itu tu dipanggil dengan syajaratun nuqud. Syajaratun nuqud, syajarah pokok. Nuqud itu duit, pokok duit. Lalu dinamakan salawat itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, itu adalah syajaratun nuqud, murah rezeki. Lebih-lebih lagi bila diamalkan 400 kali selesai salat Isya. Terhadap pertanyaan itu kepada yang tanya secara peribadi, Ustaz jawab, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya sangat galakkan bersalawat ke atasnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bagus. Itulah yang diajar oleh Nabi ketika turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat di langit berselawat ke atas Nabi. Orang-orang yang beriman, berselawatlah dan beri salamlah kepada Nabi. Ketika ayat itu turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami orang beriman disuruh oleh Allah agar memberi salam dan bersalawat kepada Tuhan. Bagaimana cara memberi salam pada Tuhan? Tuhan telah ajar, yaitu Assalamu alayka ayyuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana pula cara kami bersalawat kepada Tuhan? Lalu Nabi kata, Qul, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang diajar oleh Nabi tanpa Sayyidina. Dan kita sudah jelaskan beberapa bulan yang lalu, penambahan Sayyidina tidak ada masalah insya-Allah. Namun demikian tanpa Sayyidina adalah lebih baik. Sebab begitu yang diajar oleh Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang diajar oleh Nabi. Tapi untuk penghormatan kita tambah Sayyidina. Setengah ulama mengata tak mengapa. Baik. Anjuran dari Nabi agar bersalawat memang sangat banyak. Lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat." Siapa bersalawat kepada aku, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, 1 kali, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Selawat Allah pada kita maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Tetapi menamakan salawat demikian sebagai syajaratun nuqud, salawat pokok duit atau pokok uang. Satu, yang kedua,
bila dibaca 400 kali habis salat Isya, murah rezeki tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya pendapat Tuan Syekh atau Habib berkenaan yang berasal dari Bogor. Yang berasal dari Bogor, Indonesia. Itu jawaban Ustaz. Tolong kita jangan buat istilah-istilah yang tidak pernah datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu yang Ustaz teringat sekarang ini. Lalu berikutnya pertanyaan dalam Facebook hari ini ada 7. Judijah. Soalan Ustaz, dalam surah ini bagaimana kita nak bezakan waw tu demi atau dan? Bagus pertanyaan Judijah. Huruf waw makna asalnya adalah dan atau sedangkan ikut ayat. Tapi pada asalnya huruf waw ini disebut dengan wawul ataf. Ataf itu kata sambung. Sama ada dengan makna dan atau sedangkan. Terkadang-kadang waw juga dengan makna demi. Bila membawa makna sumpah. Cuma untuk membezakannya, spesifiknya waw sumpah, bila dia terletak di hadapan noun atau isim, isim tersebut berbaris di bawah huruf akhirnya. Itu sebabnya bila kita bersumpah wallahi, kita tak sebut wallahu, wallaha. Itu bukan waw sumpah. Huruf sumpah ada 3, waw, ba dan ta. Wallahi, billahi, tallahi. Itu sebabnya al-asru menjadi wal asri demi masa. Al-qamaru bulan menjadi wal qamari demi bulan. An-najmu bintang wan najmi wal laili. Wal qur'ani al-hakim. Sedangkan waw dengan makna dan dia tergantung, tidak semestinya setelah waw itu huruf akhir noun yang dimasukinya berbaris di bawah. Hanya itu yang Ustaz mampu jawab. Hafizah Muhammad. Assalamualaikum Uday. Kadangkala dalam percakapan atau ada juga dalam seni kata yang puitis, demi cinta, demi kasih sayang. Bolehkah diucapkan begitu? Jazakallahu khair. Boleh. Dalam Al-Quranul Karim sendiri Allah ada sebut. Apabila seseorang itu bersumpah dengan tidak niat sumpah, maka dia tidak wajib melaksanakan sumpahnya itu. Ustaz buat contoh. Sebelum belajar di Arab Saudi, setahu Ustaz, walaupun Ustaz di Indonesia dapat BA dalam Fakulti Ilmu Agama bahagian Bahasa Arab, Ustaz tetap berpegang dengan prinsip bila ada wallahi itu adalah sumpah. Tetapi dalam Al-Quranul Karim setelah belajar, ada rupanya sumpah yang tidak dengan maksud sumpah. Dan ternyata perkara itu Ustaz perolehi di Arab Saudi. Orang-orang Arab Saudi kadang-kadang sumpah itu hanya penyedap kata saja. Wallahi, wallahi,
Wallahi, sedikit-sedikit wallahi, wallahi. Kita yang baru sampai di Arab Saudi tahun 72 bingung juga. Orang Arab ini kerjanya bersumpah terus. Apalagi di bawahnya wallahi. Tidak, rupanya itu wallahi yang mereka tidak maksud untuk tujuan sumpah. Tidak ada kafarat, tidak ada denda, dan tidak terikat dengan sumpah tersebut. Sebab dia istilah yang digunakan bukan untuk sumpah. Itu sebabnya demi negaraku, demi benderaku, demi cintaku, demi sayangku. Tidak dengan niat sumpah, tidak ada masalah. InsyaAllah. Yang ketiga, Tini Rahayu Martuan. Pak Uday yang dihormati, pertanyaan saya, bolehkah diberi tajuk sesuatu doa seperti selawat iktiraf, selawat iktiraf, tetapi di dalam doanya tiada selawat? Kawan FB memberi link di YouTube. Harap Pak Uday faham persoalan dari saya. Jazakallahul khair. Ustaz sendiri tidak pernah dengar istilah salawat iktiraf. Sebagaimana Uday juga tak pernah dengar adanya syajaratun nuqud. Syajaratun nuqud, salawat syajaratun nuqud. Salawat pokok duit. First time Ustaz dengar. Tetapi ada juga salawat-salawat dipanggil salawat nariyah, salawat munjiyah, ada salawat syifa, ada salawat ini dan itu. Itu semua adalah karangan daripada para ulama zaman silam. Pada prinsipnya tidak salah. Ustaz pernah tanya kepada guru Ustaz yang ketika itu sebagai rektor Islamic University, Syekh bin Baz, terhadap salawat munjiyah, iaitu salawat yang dapat menyelamatkan kita insya-Allah. Dan Ustaz tanya, bolehkah kita amalkan? Boleh, kata beliau, sebab ia tidak bercanggah. Allahumma salli ala Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat. Itu namanya salawat munjiyah. Sebab kita memohon kepada Allah sambil bertawasul dengan selawat ke atas Nabi. Bukan bertawasul dengan Nabi. Beza ya. Sebab dia gunakan biha. Biha itu muannas. Salawat itu muannas. Tapi kalau bertawasul kepada Nabi menjadi bihi. Bihi itu untuk muzakkar. Iaitu kepada diri Nabi Muhammad. Salawat bertawasul kepada diri Nabi Muhammad tidak boleh. Tapi bertawasul kepada Allah melalui selawat ke atas Nabi Muhammad boleh, sebab selawat ke atas Nabi adalah amal saleh. Minta maaf kalau Ustaz tidak boleh jawab adanya selawat iktiraf. Ustaz tak pernah dengar bunyinya. Tapi bukan semua ya selawat yang dibuat oleh para ulama itu boleh diamalkan. Tidak. Sebab terkadang-kadang ada selawat itu yang boleh membawa kepada syirik. Kalau sampai mendakwa Nabi Muhammad lah yang menyembuhkan penyakit. Para ulama akidah tidak ada yang tidak setuju dengan salawat tersebut. Sebab menyembuhkan itu bukan kerja Nabi Muhammad yang dipanggil dengan salawat syifa. Wallahu a'lam. Ustaz hanya coba tidak memberi panduan saja.
Oleh sebab itu sebelum berpindah kepada soalan yang lain, bukankah lebih selamat bila kita bersalawat dengan salawat yang diajar oleh Nabi saja? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lebih-lebih lagi salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Pada tahiyat akhir. Salawat itu hadisnya sahih riwayat Imam Muslim. Nah, cari yang lain pula lagi hebat. Riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Riwayat Bukhari Muslim. Mengapa yang ini tak diamalkan? Diamalkan pula yang sesuatu yang tidak pasti. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf, Tini Rahayu, Ustaz tidak mengetahui adanya salawat iktiraf itu. Yang keempat, ini Nur Sita. Ustaz nak tanya, selalu kita dengar orang cakap sabar itu separuh dari iman. Yang lagi separuh itu apa, Ustaz? Okey. Nik Nur Sita. Memang ada hadis Nabi seperti an-nazafatu minal iman, kebersihan sebahagian daripada iman. Wal haya'u nisful iman. Sifat pemalu itu sebahagian daripada iman. Wasabru nisful iman. Sabar itu sebahagian daripada iman. Sebahagian di sini bukan membawa makna setengah. Lalu kita tidak cari pula setengahnya yang lain. Bukan. Penggunaan istilah min dalam bahasa Arab, dia membawa makna litaba'id. Litaba'id maknanya, betul lah bahasa kita sebahagian. Tapi makna sebenarnya segelintir. Itu sebabnya dalam ilmu akidah, iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Nabi SAW bersabda, iman 70 cabang lebih. Iman 70 cabang lebih. Bukan umatku terdiri dari 73 puak, itu bab lain. Itu tentang wataftariqu ummati, akan berpuak-puak umatku. Yang ini al-iman bid'un wa sab'una syu'bah. Iman itu 70 cabang lebih. Bila 70 cabang lebih, maknanya makin banyak cabang-cabang iman ada pada seseorang, makin sempurnalah imannya. Padanya ada sabar, padanya ada kebersihan, padanya ada sifat pemalu. Jadi sabar sebahagian daripada iman bukan maknanya separuh. Dia adalah bahagian. Min itu maknanya bahagian daripada iman. Kan ada orang yang penyabar, tapi sayangnya pengotor. 3-4 hari tak mandi-mandi. Salat berjamaah, semua orang tutup hidung. Bau. Ada yang lengkap. Ada yang kurang. Itu maksudnya iman seseorang itu berperingkat-peringkat. Makin banyak cabang iman dia miliki, makin mantaplah imannya.
Itu penjelasan yang Ustaz dapat jelaskan. Jangan diartikan sebahagian di situ separuh, tinggal separuh lagi, bukan begitu. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini khas bagi orang yang belum kawin atau yang tak mau kawin. Apa dia, Ustaz? Iza tazawwaja imru'un atau iza tazawwaja al-'abdu faqad kamula nisfu dinihi fattaqullah nisfal baqi. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Apabila seseorang kawin, maka sempurnalah sebahagian daripada agamanya. Tinggal dia sempurnakan lagi sebahagian yang berbaki. Ustaz ulang. Bila seseorang kawin, maka faqad kamula nisfu dinihi, maka sempurnalah sebahagian agamanya. Yang dia selama ini suka memuaskan nafsu seksnya secara homoseksual, lesbian, pelacuran dengan wanita-wanita jahat, dengan adanya istri, dia boleh lempiaskan secara halal. Maknanya sebahagian agamanya dah selamat. Mata ini selama ini mata keranjang, mata buaya, sekarang dengan adanya istri sudah mula tidak lagi matanya mata keranjang. Kalau dah kahwin, sebahagian agamanya dah sempurna, tinggal dia menyempurnakan sebahagian yang berbaki. Tentang detailnya itu juga kita tak boleh katakan nisfu di situ betul-betul. Adanya istilah nisfu Sya'ban, pertengahan Sya'ban. Adanya istilah nisful lail, midnight. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan pertanyaan yang kelima. Maming Erikson. Salam Uday. Soalan, adakah dunia ini datar atau bulat? Dan apa dalilnya? Hadirin dan hadirat. Kalau dunia hari ini mengatakan bumi ini bulat, Islam awal-awal lagi dah katakan bahwa bumi ini adalah bulat. Bukti bulatnya, coba kita lihat kapal yang dari kejauhan hanya nampak cerobongnya saja mengeluarkan asap. Dari jauh. Bila dah dekat, baru nampak badannya. Kecil. Dekat, akhirnya besar. Bukankah pemandangan kita yang datar ini nampak hanya asap saja pada asalnya? Tak nampak kapal pun. Menunjukkan bumi ini bukan rata, tapi bulat. Bumi ini bulat. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, bumi ini walaupun bulat tapi kita rasa macam rata. Itu semuanya kelebihan yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala supaya tidak manusia merasa susah. Itu sebabnya dikatakan dan bumi yang diratakannya. Bukan maknanya bumi itu rata. Itu sebabnya orang Arab yang memahami akan hakikat ini memanggil dengan Qurratul Ard. Istilah orang Arab Qurratul Ard. Qurrah itu bola. Qurratul Qadam, bola kaki, bola sepak. Qurrah itu bola. Al-Ard itu bumi. Qurratul Ard, globe. Wallahu a'lam. Maming Erikson mungkin boleh dapatkan penjelasan ini dalam buku-buku tafsir.
Safar otai safar. Ustaz, bilakah kita boleh merasa takut sesama manusia? Bolehkah kita merasa takut kepada sesama manusia? Penjelasannya begini. Kita sudah belajar bahawa ibadat terbagi 4. Ada namanya ibadatul lisan, ibadat lidah, termasuk zikir, termasuk doa, termasuk isti'azah memohon perlindungan, termasuk istighatsah mohon agar terhindar dari malapetaka. Itu kerja lisan. Namanya ibadatul lisan. Ingat ya, semua ibadat mesti ditujukan pada Allah. Ada namanya ibadatul mal, ibadat harta. Seperti menyembelih tadi contohnya. Seperti nazar. Seperti zakat, seperti sedekah. Itu ibadat harta. Ibadatul badan. Seperti salat, puasa, badan yang melakukannya. Jangan lupa ada satu lagi ibadatul qalbi. Ibadat hati. Termasuk sabar. Termasuk tawakal. Termasuk juga ar-raja, harap. Termasuk juga al-hub atau al-mahabbah, cinta. Itu ibadat. Termasuk juga al-khawf, takut. Cuma ulama akidah membagi, takut walaupun dia adalah ibadat yang dipanggil dengan ibadat hati, takut itu urusan hati, tapi tidak semua takut itu membawa syirik. Memang takut mestilah kepada Allah karena ia ibadat. Tapi ada kadang-kadang takut yang tidak membawa syirik. Takut jenis itu namanya khauful adah. Khauful adah. Yang bawa syirik itu khauful khurafat. Takut khurafat. Takut angka 13, takut sial, takut hari-hari tertentu jangan bina rumah, itu tanggal atau hari bulan yang tak elok, sial. Takut suami bunuh monyet sedangkan isteri sedang hamil, lalu takut jangan-jangan nanti anak berbulu, berekor macam monyet. Itu yang kita panggil tiara. Itu takut khurafat. Sebabnya dalam pelajaran tiara, Nabi beri solusi supaya terhindar daripada syirik. Kita hendaklah baca Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la haula wa la quwwata illa bika. Okey, kita tidak bahas bab itu. Takut adat, adat maknanya bukan tradisi, bukan. Takut adat, adat maknanya kebiasaan. Takut mendekati harimau, biasanya harimau menerkam. Takut memegang ular, biasanya ular mematuk dan sakit. Takut memegang kalajengking, sebab kalajengking biasanya menjepit dan sakit. Takut memperbaiki elektrik, barang-barang elektrik, radio ke, iron ke, yang ada aliran elektrik. Kita takut sebab biasanya dia akan mengejut. Kita terkena karamnya. Takut-takut macam ini tidak merosakkan. Oleh sebab itu, bila seseorang itu takut terhadap penguasa yang zalim, takut itu tidak merosakkan akidah. Sebab dia memang zalim. Nabi-nabi juga pernah takut. Seperti umpamanya Nabi Ibrahim takut ketika beliau dikunjungi oleh malaikat Jibril dan Mikail, Israfil.
ketika beliau didatangi oleh 3 pemuda untuk memberitahu bahwa isteri pertamanya Sarah akan dapat anak yang bernama Ishak. Mereka dalam bentuk pemuda yang handsome, tampan, dihidangkan makanan. Kalau pemuda-pemuda tersebut tidak makan atau mengambilnya, tangan tak sampai kepada makanan, timbul rasa takut. Takutnya Nabi Musa dan Nabi Harun terhadap kezaliman Firaun juga disebut oleh Allah bahawa mereka berdua takut dengan kezaliman Firaun. Takut macam itu, takut yang dibenarkan. Oleh sebab itu, ilmu akidah sangat mustahak supaya kita dapat meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bukan semua takut itu boleh membawa syirik. Ada pembahagian-pembahagiannya. Okey, yang terakhir, Anwar Osman. Assalamualaikum Ustaz. Apakah yang dikatakan dengan ma'rifatullah atau ilmu mengenal Allah? Minta pencerahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Barangkali kita biasa dengar awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama adalah mengenal Allah. Ungkapan itu sangat tepat. Ma'rifatullah dari kata arif. Arif itu tahu. Itu sebabnya hakim yang arif biasanya dia tahu hukum hakam. Ma'rifah iaitu kenal. Itu sebabnya dalam satu pertemuan, sudah lama kita tak jumpa, puluhan tahun, lalu kita buat pertemuan reuni, biasanya masing-masing akan ta'aruf. Ta'aruf, i'tiraf, ma'rifah dari kata akar kata yang sama, arifah dari kata arif, tahu. Awwaluddin, awal agama, ma'rifatullah, mengenal Allah. Macam mana kita tak kenal Allah? Dia yang mencipta kita. Dia yang mengadakan segala keperluan kita. Kalau kita tak kenal mak bapak saja kita sedih. Padahal mak bapak hanya penyebab saja kita zahir. Mak bapak penyalur saja rezeki yang datang dari Allah. Sekarang pencipta yang sebenar-benarnya ya Allah. Pemberi rezeki pada kita sebenar-benarnya adalah Allah. Lalu kita tak kenal? Aib. Hanya saja, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara mengenal Allah ada dua. Ada dua saja. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang baik-baik. Kita dah jelaskan dalam beberapa siri tentang Al-Asma'ul Husna. Dan Ustaz, karya Ustaz yang paling besar ini dia. Semua kita tahu, kitab Al-Asma'ul Husna. 900 muka surat. Nak kenal Allah ini, kena baca ini. Nama Allah ni yang pertama ni, dalam buku ini, terletak pada muka surat yang ke-93, kalau tidak salah. 93. Jadi pada awal itu 90 muka surat ini, itu kaedah-kaedah macam mana mengenal nama dan sifat Allah. Baca dulu. Sebelum namanya yang pertama iaitu Allah. Kemudian Ar-Rabb, kemudian Ar-Rahman, kemudian Ar-Rahim. Satu demi satu sampai nama yang ke-99. Itu cara untuk mengenal Allah. Dan kita kena tahu nama-nama Allah kita hanya boleh iktiraf bila datang dari dua sumber saja. Iaitu sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran atau sebagaimana yang Nabi sebut dalam hadisnya yang sahih.
Kita tak boleh reka-reka nama Allah. Yang kedua, cara mengenal Allah yang pertama tadi iaitu melalui Al-Asma'ul Husna. Kita kena kaji nama-nama Allah satu demi satu. Cara kedua mengenal Allah iaitu dengan mengetahui ayat-ayat Allah. Ini dia, antara lain buku tafsir. Mengenal Allah cara yang kedua adalah melalui ayat-ayat Allah. Ayat maknanya tanda-tanda. Ayat maknanya tanda-tanda. Sebagaimana sabda Nabi, ayatul munafiqi salasun. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap suka bohong, bila berjanji suka mungkir, bila diberi amanah dia selalu khianat. Ayatul munafiqi. Ayat di sini dengan makna tanda. Nah, mengenal Allah melalui ayat-ayat Allah pula terbagi 2. Ada namanya ayat Qur'aniyah, ini dia. Ini juz 30 yang kita belajar hari ini. Ustaz sudah tulis 17 juzuk sudah. Yang Ustaz sedang susun sekarang ini untuk dicetak. Sudah dicetak 7. Menyusul 8, 9, 10 sampai 16. 17 dengan juz amma. Ayat yang kedua pula cara mengenal Allah namanya ayat kauniyah. Ayat kauniyah. Pertama ayat Qur'aniyah iaitu melalui tafsir. Bagaimana kita kenal Allah itu Esa melalui Qul huwallahu ahad. Kita kenal Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakkan, lam yalid wa lam yulad. Kita tahu Allah itu maha hidup dan berdiri sendiri atau mengurus makhluk terus-menerus, ayatul kursi. Al-Hayyul Al-Qayyum. Kita kenal Allah itu tidak ngantuk dan tidak tidur, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Itu maknanya mengenal Allah melalui ayat-ayat Qur'aniyah. Adapun mengenal Allah melalui ayat-ayat kauniyah, ayat kauniyah, kauniyah maknanya tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini. Ayat itu tanda-tanda kauniyah yang ada di alam ini. Sebagaimana tadi kita sebut, adanya bulan, adanya bintang, adanya matahari. Ingat apa yang didengar oleh astronot Cina. Balik daripada luar angkasa, dia beritahu, akulah orang yang pertama mengetahui adanya bintang yang mengetuk. Dalam Quran sudah disebut dah tentang At-Tariq, iaitu bintang yang mengetuk. Itu maknanya mudah-mudahan dia mendapat petunjuk, dia dapat melihat kebesaran Allah, dia kenal Allah itu melalui ayat-ayat kauniyah, iaitu dia pergi keluar angkasa, dia lihat ini, dia lihat itu. Itu maknanya dia akhirnya beriman kepada Allah melalui ayat kauniyah. Kita doakan mudah-mudahan astronot tersebut memeluk agama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, perkara itu Ustaz dah jelas berkali-kali. Sekali lagi, Ustaz ulang, Anwar Osman. Apakah yang dikatakan ma'rifatullah, iaitu ilmu mengenal Allah? Yes. Dan Ustaz tambah sedikit, kata seorang ulama tafsir, ketika menafsirkan surat Wal Asri, demi masa, kita faham ya, bila Allah bersumpah dengan masa, maknanya masa itu penting tak? Jaga masa itu penting tak? Yes. Yang kedua apa dia? Perkara penting yang Allah tidak sampaikan. Itu perkara kedua, kata Imam Ibnul Qayyim. Seluruh jenis manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang beriman, mereka yang beramal saleh, mereka yang berdakwah, dan mereka yang sabar. Nah, ketika membahas masalah iman ni, syarat pertama untuk bebas dari kerugian, ulama tafsir menyebut, iman seseorang tidak akan sempurna kalau dia tidak mempunyai 3 ma'rifah, 3 ilmu, 3 knowledge. Bukan 3 knowledge itu BM,
BI, antropologi, matematik, bukan itu. Iman ini barulah sempurna bila ditopang oleh 3 jenis knowledge. Pertama, knowledge itu ma'rifatullah, kenal Allah dulu. Macam mana nak beriman pada Allah, Allah tak kita kenal. Cuma cara mengenal Allah tadi ada 2, Al-Asma'ul Husna dan ayat-ayat Allah. Yang kedua, ma'rifatun Nabi, kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana nak beribadat pada Allah bila tak kenal Nabi? Tak tahu cara Nabi. Sehingga Nabi tak dapat dijadikan sebagai role model karena tak kenal. Itu sebabnya tak kenal maka tak sayang. Tapi bila kita kenal Nabi Muhammad, oh kita jadi sayangnya luar biasa. Nah, knowledge yang kedua. Pertama, knowledge tentang Allah, ma'rifatullah. Knowledge tentang Nabi, ma'rifatul Nabi. Dan yang ketiga, ma'rifatul dinil Islami. Mengetahui selok-belok agama Islam. Ini yang kita sedang belajar. Ilmu fiqh, ilmu akidah, ilmu akhlak, tazkiyatun nafs. Maaf, Ustaz tidak gunakan tasawuf. Tapi tazkiyatun nafs, ilmu tentang pembersihan jiwa. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah. Dan kalau ada kekasaran, kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Jumpa lagi esok insya-Allah dengan pelajaran akidah. Beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah. Esok insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.